Jwale ka matitjhere a ka moso, le tshwanela ho ba mohlala setjhabeng. Barutwana, mmoho le batswadi, ba shebile boitshwaro ba lona setjhabeng. Ona ha se mosebetsi fela, ke boitelo, ebile ha o bonolo. Mosebetsi wa titjhere ha o fele. Ho lokile le ka ikela. Bua Maloka ke mametse. Ke leboha mantswe a hao mme. Ke thabile haholo ha o ruta barutwana bana ka bokreste, hlompho le boitshwaro. Ke modumedi ya kolobeditsweng. Ke ithutile Bibeleng hore motho o tshwanetse ho phela jwang. Ke thabile haholo ha o kgotsofaditswe ke thuto ena Maloka. Re ne re tla qoqa ho ya pele. Jwale ke potlaketse kopanong. Ke a leboha. Ba lebelletse hore re ithute mosebetsi ona kaofela ka selemo se le seng ba pota. Sakgata tse tshediso e shebele le mosebetsi o mongata hobane re sa o tlwaela. Ha re ka sebetsa ka matla re tla o qeta. Wena sale morao. O mmitsetsang? Ha ke tsebe. Ha ke rate. Mokapa o mo ferefere. Taba ena o hlokofatswa ya hole. Barutwana ba bang ba kgawane le yona. Ke morobile mokwapa fela ba ntseng ba tswela pele ka yona. Ke nahana hore re sale tshediso morao. Mohlomong o hloka thuso ya rona. Re tla mo emela. Hana o itse o tswa kae mona? Wa thema moholo. Oh, ke a bona. Le nna ke tswa teng. Jwale wena o tswa nqaefe kwa thema. Masimo moholo. Morobi. Ke ho. Re tlamehile re mo sireletse mshana. Wa tseba hore ho jwang le hae mo. Ho le tswa inameng. Re tla mo hlokomela. Bona he monna. Re batla o be motswalle wa rona. Re tla ruta bophelo ba dikolong tse telele. O tla tsejwa ebile o tla hlontjwa ka baka la rona. Jwale o reng home? Ke le hae mo. Balana ba re nna fela. Jwale o reng? A ke belaele. Empa re o fa tshireletso. O tla e hloka. Ska mokubella morona. Re o fa sebaka sa rona hae. Empa bakeng sa bophelo ba hao. Dumela. O ka tsamaya. Ke di beile jwang ngwana bo? Re tshwanetse ho buisana le yena hantle hore a be a dumela. A ka re tswela molemo. Tsela ena e yang college-eng e hlile e telele moraka E ya ntate. E hlile ke tla tlwaela. Empa kwana ha ke na tletlebo. Ke thabela fela ho ba sekolong. O buang ba buang barutwana ba bang kwa sekolong ba batjha le ba kgale. Tjhe, ba batjha jwalo ka nna.
re ntse re itshwanela ha e se bana ba kgale fela ba batlang ho re hlorisa. Tjhe moraka, wono ke ntho e nyenyane hampe. Ke ntho ya matsatsi a se makae fela, ho tla iphella. Bang ba batla ho le bontsha fela hore bona ke kgale ba le mono college-eng. Eya ntate. Gobane ngwana o re jwetsa rona o ne a o isa kae? Re metswalle ya hao, re tshwanela re be kgokanyana phiri. ga o letho la le batlileng ga ona le nna O ne a reng monna Tshidiso? mokwapa gore tswa kwa thema la lona mpotsa gore ke tswang kae fea lekeišene. Butlepe, ntata hao o tla ntlaleya ho mosuwe hlooho ha nka robala halong. O tla kgutla pele ho fifana. Re tlamehile ho etsa leqhe la ho ka etsa tjhelete. Ke tla hloleha ho ya jwaleng mehlaeng. Ke ntse ke nahana ka sona seo. Ke nahana ka leqhekanyana la ho etsa tikinyana. Jwang? Ke na le leqhe. Ke lefe? Nahana hore ntate o na le Lebenkele la jwang? o nepile. Ebile barutwana ba bangata ba nyorilwe mane college-eng. O nepile. Ha re ba rekisetse jwang? Ha o ne o le mosala ga ke re ga ke batle tshireletso ya bona ka ba motswalle wa bona ba tla ntatafaletsa pele. Ha re kopane, re ketse kgokanyana phiri. Re be kgahlanong le bona. O se ke wa nkeya mošala. Ba re batla ho sireletsa kgahlanong le eng? Ba kotsi ga wana le bona. Re ikwetisana ko mang? Ka gore a bone. Ke ikemiseditse ho sebetsa ka matla monongwaha ho thabisa batswadi ba ka. Hoja Morobi o na le kelello e jwalo ngwanaka. Se kgakatsehe ka yena ntate. Ke ntse ke buisana le yena ka bohlokwa ba thuto. Ebile o dumetse ho sala college-eng hore re ithute mmoho. Bokgabane bo bokalo Mokwepa. Mohlala o motle ho mora wa ka. Ke a leboha hle. Ho ba tishere ha se ntho e ka nkuwang ha bonolo fela. Motho o tlamehile ho itlhompha setjhabeng hore batswadi ba be le tshepo hore ha se mosebetsi fela tjena. Ke ne ke o nkile hampe mora wa ka. O bolelle le mora wa ka se o mpoleletseng sona. Ke tshwanetse ho tsamaya jwale ntate. Ke sa ilo ithuta. Ehlile ke hantle. Ke ile ka tshwanela ke ho nahana mawana ohle ho le batsanatang. Ke tsebile ho kgetha. Tshwara o bise college-eng. Ke tshwanela ke ho ya lapeng. Re tla kopana hosane hoseng. Le shebana le ikemiseditse bana. Ga bona le ka ikwetlisa ho feta mo. Ka nnete ha o qeaqea. Ke bona le kene sehlopheng se seholo. Ha ra le bona. Tshwarelo kgaitseng. E ka ba ha se wena Palesa, kgarebe ya Morobi. Ke yena. Ke ka o tseba. Ha se wena Mokwepa. O kae Morobi? O ile lapeng. Ke eng ka moo? Bo, O buisa kae?
nna le Morobi re qala kgwebo e nyane college-eng empa ke kgolwa gore re tla re tswela molemo. Ke lakaletsa mahlohonolo. Re qala hanyenyane empa re ikemiseditse ho ihodisa. Hantle. Mohlomong re kopantse be se le borakgwebo ba tummeng. Ngwana Moshe, e ka re o shule methapo ya kutlwa go ja e se ngwana wa ka mokwepela eo ke motho. Ke ne ke nahana hore ha o rate mokwepa wa tsebo. Tjhe, ke ne ke mo nkile hampe ke kopane le ena lebenkeleng ke mohlankana na lehlo. Oho, wena be sa ntse o tshwaya ngwana diphoso. With somebody to love me, I wanna dance with somebody. Somebody who love me, somebody, somebody, somebody. mamela mona home re na le merero e itseng mme ke wena fela o ka re thusang. Ke merero efe? Nna le wena Mjana re ka qala kgwebo ya ho rekisa jwala college-eng. Ke tla bolata wena o bo rekise Mjana. Tjhe bo. Ntate o itse ke ska leka ka tshwara jwala ka matsoho a ka. Nkeke ka etsa ntho e jwalo. Atjhe ke mpa ke soso fela ngwana bo. Ho lokile banna ha le ithaopile. Ha le fihla college-eng ya botekgeniki kwana ke kopa hore le itshware hantle le tlotlise lebitso le letle la college. Le a tseba hore lekeisheneng kwana le hara meleko e ka nnang ya la hohela jwalo ka jwala, banana le sabonkgi. Le tlotlise lebitso le letle la college. Tse le nkutlwa banna ha sekolo se etswa ka tsamaya ke hantle. Dumelang. Ho na le a leng siyo. Tae di kae? Ho na le a morning. Le nna ke tsebo kae. Tae se motho ya dia. Re ke ra mo emela. Ha re bueng tsatsing lena ka hlapi. Ka mokgwa e phefumolohang ka teng, respiration. E fapane le rona ka mekgwa e mengata. Ha re ithuteng ka mokgwa e phefumolohang ka teng tsatsing lena. Diphiri tsohle lefatsheng di hloka oxygen. Le metsing oxygen e teng. Hlapi le yona e hloka oxygen, mme e fumana ka mokgwa ona.
Dumela taedi. O qetelletse o nkile qeto hore o tle. Tshwarelo monghadi. Leotwana la baesekele di la tswa moya. Ke ile ka tlameha ho isutisa ho fihlela mona. Ho lokile. Mo dula fatshe. Ke a kgona ntse ama dikgomo kwana. Ho leka. Ha re tswelleng pele. Wetsa Hela, utlwa. Utlwa nyo re lena le reng bana. Matla o solo motelele ke a bona. o tlisa pompo ya. Molato ke nthanyana. Wa sa re ketse. Ke na pompa ya hao. Na o bone tlokotsebe tse di entseng ka taedi? Ke ha ke a bona. Ba nkile pompo ya hae. Ke mosebetsi mmoho wa moruti Mofokeng. O fetile ho nna mona maoba. O itse mora hae o thitjela botishere bona. O bolela Tshidiso. Ke bolela yena ntate. O itse ha ona le seo a se batlang ke mo thuse. Ke kopa ho mmona. Okay. Ke a ntate mo. Ke a leboha ntate Mofokeng. Lebohile ha Sale o hantle. Samahana. Tshidiso. Kgotso ntate. Tjha se yena Tshidiso. Ke nna ntate. Ke nna moruti Ntjhabele. Ke thabela ho tseba ho le ntate moruti. Sebetsa mo Phuthelong le ngoleng ntatao. Ntatao itse ko hlokomele mohlankana. Ha ona le seo se hlokang o se tshabe ho mpolella. O patumelo ntate Makumo o tla bona. Wa ntseba le ntatao o ntseba haholo. Tjhe ke tla etsa jwalo ntate moruti. Ke se ke lebohile. Ke a leboha. Ha o kgathetse mate. A ke a re thola. Ha o batle pompo e. Mshana. Pompo mshana. Ke isa kae? E lahlele kwa. A kompolele. O itseng jwale ka kgobelo. Ha re se mo qobelle mshana. O bone. O tla re kenya kgatatsong. Ha re ithekisetse ka borona. A ke a re kenya kgatatsong. Ha re mo sututse. Re ba holo ho yena. Tjhe morodi. Tshidiso ke mopholosa ya tile. Ha o bone mo. O se ke wa kgathatseha. Ke tla bua le yena. Ke bone se etsahetseng college-ing kwana. Ke Dineo, lapeng ke mona. Ke a tseba. Nna ke taedi. O tseba jwang? Ke o bone motseng mona. E tse hona le dithuto tse re di etsang mmoho. Ke utlwile lebitso la hao monghadi se ka ke a o bitsa. Ke a bona. Ntate o na le pompo ya baesekele. O ka tla pompa baesekele ya hao lapeng. A ke a hana. Tjhe, a ke ka hana. O motswalle wa rona. Ha o jwalo. Ho jwalo. Jwale? Ha re o kopa hore o re etse seo ho. O hanela.
tsebe bojwalo bua ka eng. bona mona nna le Mokwebo re baholo ho wena. Ee, ke a tseba. Ha re o bolela hore o rekisetse jwalo o etse jwalo Le teng le wena o tla iketsetsa tjhelete. Tjhe, empa ke boleletse Mokwepa hore nkeke. o reng o so tla etse makgulo rona ha re tana kello Empa ka nnete ke tla hloleha. o tla llela metsotso. a re lona pele ke sotha motho molao. Molato ke eng? Ha ho molato. Molato o teng. Ke utlwile Morobe a bua le wena. O utlwile? Ee, ke utlwile. O utlwile hore ke ena ntshutsumeletsang hore ke mo rekisitse jwala? Ee, empa re ke ra dumela ho o etsang. Bokae jwala bo? Ntshala morao. Ke tla o bontsha. Ke tshwanetse ho tsamaya jwale Morobe. Ha ke batle ho fihla bosiu tsatsing la pele college-eng ya botekgeniki. Mona Mokwebo ba ke ba o etsa letho ke a tshoha. Ha ke tsebe hore maemo a jwang kwana. Mohlomong diheke di notlelwa ka pelenyana. Ebile ha ke tsebe hore di-prefect ke bomang. Qala ho bona monna le tswalo tjena tlo nyamele boi. Ha Mokweba ka o bona o tla o sotha molao. A ke o tlo sa thuka hona mona. Ha ana thukelo ya ho kena le jwala mona. Mokweba o kgutlile. O kgutlile. Se ka kgathatseha. Tlohella tsohle ho nna. Ke eng seno? Wena o se fumana o kae? Ke sa hao. Ke se fumane phaposing ya hao. Hobaneng dibotlolo tseno di sena jwala? Bokae? Ke boqhadile. Botlabe yo bolle ka dipeiping kwana. O hlokomele. Ha wa tshwanela ho kena ka phaposing ya ka. Le wena wa tshwanela ho kena le jwala mona.